Kua roa rātou e manawanui ana, engari kua tae kau atu ki te wā e tīmata ai a Te Kawerau ā Maki, iwi o te uru o Tāmaki, ki te whakatū marae mō rātou ki tō rātou papakāinga o Te Hēnga. I ngā tau o te 1850, ka riro ngā whenua o te iwi i te uru o Tāmaki i te ringa raupatu o te Karauna. Nāwai rā, ka whenua kore rātou i te ekenga ki ngā tau o te 1950. I te hēnga me Kōpironui ō rātou marae whakamutunga e tū ana, nā wai rā, nā wai rā ka ngaro hoki ērā. Kei tā tātou manu kāewa, kei a Mārena Mane tēnei pūrongo. He iwi e whai ana kia here anō rātou ki tō rātou whenua taurikura. Very short version is, you know, we lost 90% of our land within 13 years of the signing of the treaty through transactions that uh, we weren't even involved with. Our last papakainga, we lost up at um, a place called Nui in Woodhill as recently as 1953. So that was taken by the Crown for Public Works Act. Um, that was our last kainga. That was, that was it. I te rironga atu o ā rātou whenua i wetekina tō rātou hono ki ngā tikanga a kui mā, a koro mā. Engari i mau tonu rātou ki tō rātou papakāinga, a Te Henga. We don't have a marae. We don't have our tūrangawaewae to stand, to teach, to wānanga. We have spaces where we do that, but we don't have our own place to stand that is ours. He kaha nō Te Kawerau ā Maki te tautoko i te nui o ngāi Māori e noho maru ana ki te uru o Tāmaki. We've had Hoani Waititi for a long time, that's why we need new marae like at Te Atatu. While it's beautiful to support those marae for others, it is hard for us not having our own, you know, mana whenua marae where we have our own uh, carvings, our own stories, our own mātauranga um, that we can then pass on to the next generation. Kua hia kē ngā tau kia tae atu ai te iwi ki tēnei whakataunga, heoi ka kore e pēnei mena ka kore ō rātou o mua i tīmata te kaupapa. It's been a long journey to get to this point and um first thing I have to do is acknowledge all those that came before me, how often do you get to do something like this but there is a long way to go and a lot of money I need to raise and a lot of sausage sizzles I gotta go and do. E hoki ana tēnei iwi ki tōna ūkaipō, me te hanga wharenui, wharekai, me ngā whare mō ngā kaumātua, ahi kā hoki, ki Te Henga. Mārena Mane, Te Karere.